بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана, Дала мукъ лахь, рогӀера вай 216-гӀа суннат ду хӀара. سنة تكفير اليمين وفعل الأفضل. Йина йолу чӀагӀо юй, биъна болу дуй. Оцуьнан такфир деш, оцуьнан метта каффарат луш, وفعل الأفضل, гӀоле дерг деш. Ахь цхьана хӀуманна тӀехь дуй биъна, цуьнал гӀо дерг хьайна кхиниг гина, тӀаккха и дуйна такфир до ахьа, цуьнан метта каффарат лой, цуьнал гӀоле дерг дарх лаьцна хьахор ду кхо вайна. من الأفضل ду боху шайх РагӀибца, للمسلم ألا يكثر من الحلف, дуй баар дуй, иза шен дукха ца хилийта хьажа веза боху бусулба стаг. ГӀоле ю цуьнан и чӀагӀонаш дукха ца яр, и дуй кӀезиг баар. ХӀунда аьлча хийлаза нисло хьуна боху. Къонахчо ша цхьа аьлла долу, ле тӀелаьцна долу хӀума хийца дезаш, цуьнан метта кхиниг дан дезаш. ТӀаккха فيصبح الحلف боху بذلك قيدا له. ТӀаккха цо ша аьллачунна тӀе дуй биъна хилча, оцу дуйне вехка ма йохку и боху. И ша аьлларг дайтарна воьхку цо и боху. ТӀаккха وقد يدفع الحلف боху. Хийла дуй бааро стаг дуьхьал тотта боху, إلى فعل ما لا يرضيه. Ша реза воцуш долу хӀума дайтарна тӀе тотта и боху, цо оцу тӀехь дуй биъна хилар бахьана долуш. بل إلى فعل ما لا يرضي الله. ЦӀацӀа дуьхьал и Дела реза воцу хӀуманна тӀе тотта цо и боху, цо дуй биъна хилар бахьана долуш. Шайна дуй биъна хьалха ша ца деш вер вац олий, хийла адамо шена и дуй буй тӀе а лоций, хийла Дела реза воцург тӀехь дойту цо боху цуьнга. ومع ذلك боху, فبعض الناس يكثرون من الحلف. И хьелаш хуьлуш а цхьаболу наха и дуйнаш а вуно чӀогӀа дукха бу-кх боху цара. Цундела оцу балхо уьш хийла цхьацца баланашка эгабо боху. لهذا, цундела дара хьуна боху, جاءت هذه السنة النبوية الجميلة. ХӀара хаза хилла долу элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу меттехь догӀу хьуна боху. Шен Ӏалашо бусулба стаг паргӀатваккха, и бусулба стаг юкъахь Ӏаш волу нах паргӀатбаха Ӏалашо йолуш хилла долу, وهي سنة مخالفة الشيء боху. И хӀун суннат ду хьуна аьлчи, ахь хӀуманна хилпало яр ду, шена тӀехь чӀагӀо йина долуш долу хӀума дуй, оцуьнан хилпало яр, оцуьнан дуьхьал догӀуш дерг дар. وهذا مع تكفير اليمين боху. Ахь биъна болу дуйна такфир деш, такфир дара цуьнан меттан выкуп ялар ду-кх иза. Ахьа вай билгалдийр ду, и цигахь хӀун ду, мила ду, кхо вайна дуьйцур ду цунах лаьцна. Каффарат луш, каффарат олу-кх вай нохчаша, и каффарат луш оцу биъна болчу дуйна, ша дийр ду аьлла долу хӀума Ӏадда а дитина, цуьнан меттан кхиниг дар. وذلك боху, и муха хир ду хьуна аьлчи, في حال تبين أنه يؤدي إلى فعل ما يضر أو فعل ما يخالف الشرع. Нагахь ша и чӀагӀо йина долуш долу хӀума цхьа зене хӀума ду аьлла шен билгалдалахь, я шариӀатехь ца догӀуш, цуьнан дуьхьал догӀуш хӀуманах ду аьлла шен и билгалдалахь, цуьнан меттан каффарат луш, и гӀоле дерриг дийр ду цо боху. فعن أبي موسى الأشعري, оцу Абу Мусас, Дела реза хуьлда цунна, элчан асхьабех ву хӀара. قال, цо элира боху: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ша веира Делан элча волче, في رهط من الأشعريين أستحمله боху. АшӀарийюнаш бохуш болу цхьа нехан тобанан хьокъехь веанера ша элча волче. Ай, церан хьокъехь вистхилла иза Йеменера, цуьнан къомах хилла болу нах бу уьш, и ашӀарийюн бохуш берш. ХӀара Абу Муса ал-АшӀари аьлла ма вай иза, оцу ашӀари бохуш тайпанна шен цхьа нехан хьокъехь веанера и боху. أستحمله, ша цуьнга деха, шаьш а, тӀаккха шайца болу гӀирс буй, и тӀе а биллина, и дӀахьур болуш йолу хӀума элчане еха, ай, лууш еш эмкалш ю цигахь. Оцу шеца йолчу оцу тобанна рахт бохуш долу дош, и тоба бохуш долу дашах Ӏарбий маттахь Ӏадатехь лууш дерг муьлха хӀун ду хьуна аьлчи, кхаьнна тӀера иттанне кхаччалц, я иттаге ца кхочуш болу нах буй, оцарах рахт олу. Тоба эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха оцу тобана шаьш тӀеховша я шайгахь йолуш йолу хӀума тӀе а йиллина и ярахьама, оцу Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкалш еха веанера ша боху Абу Мусас. ХӀара хьал, хӀара хьадис дуьйцуш долу хьал, иссолгӀачу шарахь, хӀижрий долуш долу иссолгӀачу шарахь, Табук бохуш йолу меттиг ю-кх оцу къилбаседа агӀора, Мединатан лакхахьа агӀора, Шема новкъа вогӀуш хенахь, Мединатан гена а йолуш шахьар ю иза. Оцу Табуке гӀазоте уьш боьлхуш хенахь, и эскар кечдеш, циге богӀуш болу нахана шайн и новкъахь, и некъ гена болу дера, тӀаккха Раджаб баттахь хилла аьлла а ду иза, йовхо йолу дера, и некъ дуьйгӀина хало хир болу дера, царна тӀаккха тӀехуу хӀума езаш хилла-кх царна. Цуьнан шеца болчарна уьш еха элча волчу веанера ша боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Джайшул Ӏусра олуш ду цунах, эцу эскарах, халонан эскар аьлла цӀе тиллина цуьнан. Халонан эскара, и некъ дукха беха хиларна, дукха йовха хиларна, тӀаккха юучунций долу хӀума хало цига хиларна, цӀе тиллинера боху боху цуьнан. Цара хийла оцу новкъахь и хи доцуш меттигаш дукха нисъяларна, эмкал е юй, цуьнан кийрахь долуш долу хи, и хи молуш, хьагал дӀаяккхаьлча къахьегна хилла цара. ТӀаккха факъала, тӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара Абу Муса тӀевеанчу хенахь цигахь и хьал нисса а муха делла хьуна аьлчи, массарна а яла, и эмкалш кхача а ца кхочуш, элча ша оцу балхана, Ӏалайхиссалату вассалам, холчу а волуш, тӀаккха хӀара Абу Муса тӀе а веана, цо уьш ехчу хенахь гӀеххьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀаз вахана а волуш, оцу Абу Мусас дуьйгӀина шега ехчу хенахь, факъала, элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Валлахи ла ахьмилукум», аьлла. Валлахи боху, чӀагӀо яр ду-кх, Делаца чӀагӀо яр. «Валлахи ла ахьмилукум». Ша дуьгур ма дац шу, ай, цхьа хӀуманна тӀе а ховшийна, ла ахьмилукум боху, шуна эмкал хӀума а елла дуьйгӀина, и хӀума дийр ма дац ша, ма Ӏинди ма ахьмилукум, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шегахь я ма яц шу тӀе а ховшийна дӀайига хӀума аьлла. Ай, эмкалш кхачийна хилла-кх. ТӀаккха Абу Мусан царна хууш ма ца хилли, уьш кхачийна ца кхачийна, дӀавелла ца велла, ткъа хӀара шайн хьал довзуьйтуш, шайна эшар дохьуш тӀевеана, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу балханца гӀайгӀанехь волуш, тӀаккха гӀеххьа оьгӀаз вахана а волуш, элира боху бай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга. ТӀаккха сумма боху: «Лабисна ма ша Аллаху фа утия би ибил». ТӀаккха Абу Мусас боху, тӀаккха Далла луучул Ӏийра шаьш боху тӀаккха, собар дира шаьш. Ай, хан елира, лууш дерг цигахь, сахьт, ши сахьт, кхо сахьт далахь, оцу дийнан дакъах дуьйгӀина цхьа дакъа хан елира боху ду-кх иза, дукха хан ца йолуш. «Фа утия би ибилин». ТӀаккха оцу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхин эмкалш еира боху боху. «Фа амара лана би саласати завдин». ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, омра дира боху. Шайна, хӀокху Абу Мусана, кхунций болуш болчарна кхо эмкал яларца омра дира боху боху. ТӀаккха кхечу риваятехь пхиъ, ялх а хьахийна ю уьш, и иштта хилар бахьана цкъа иза кхоъ яла а елла тӀеелли, тӀаккха я дуьйгӀина кхоъ попарно еллера боху маьӀна ду аьлла, тидина и Ӏеламнаха. «Фа амара лана би саласати завдин», тӀаккха цо тхуна и кхо эмкалца омра дира. «Фаламма нталакъна, къала баъдуна ли баъдин». ТӀаккха тхо и эмкалш эцна тхо дӀадаханчу хенахь, оха элира боху тхайга вовшашка: «Ла юбарикуллаху лана», аьлла. Дала беркат дийр дац вайна кхарах аьлла. Ай, и элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и иштта оьгӀаз вахана а волуш, эцу холчу хьолехь а волуш, цуьнга ала аьлла уьш ехча, тӀаккха дуьйгӀина цул тӀаьхьа цо ван а веана уьш вайна елча, тӀаккха цуьнан и цхьа новкъа а долуш, я дуьйгӀина реза а воцуш, елла хьаэцна санна долу хьал хӀоьттина, валлахӀи, вайна хӀокхарах Дала беркат дийр ма дац аьлла, и ойла кхоллаелира церан боху вовше. «Атайна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». ТӀаккха тхо элча волчу хьадаьхкира боху. ХӀокхара боху: «Ла юбарикуллаху лана», Дала вайна беркат дийр ма дац хьуна. «Атайна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам настахьмилуху», вай Делан элча волчу деира. даьхкира, цуьнга вайна тӀеховша хӀума йоьхуш, فحلف ألا يحملنا فحملنا. Цо чӀагӀо йира, вай хьур ма дац ша, оцу эмкалш тӀе ховшийна хьур ма дац ша уьш ца хиларна, тӀаккха вайна елий цо уьш боху. Вайна тӀеховша, вай хӀума тӀейилла, хӀума елира цо вайна царна. Вайна елира цо. فقال أبو موسى, тӀаккха Абу Мусас элира боху. فأتينا النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элча волчу даьхкира тхо. فذكرنا ذلك له, тӀаккха оха хьахийра цуьнга. И тхайна юкъахь хилла долу и хабар хьахийра боху цуьнга. فقال, тӀаккха элчано элира боху, صلى الله عليه وسلم: ما أنا حملتكم. Ша ца даьхьна шу оцу эмкалш тӀехь, ай, ша ца елла шуна уьш. بل الله حملكم. Делахь АллахӀ Дала елира шуна уьш. Эцу дешнашкахь олуш дерг ду хьуна, и делла долу ниӀмат элчано шена тӀера дӀа а даьккхина, Деле и дерзадар пайда а бу цигахь. إني والله, аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ша баккъалла, валлахӀи, Делаца чӀагӀо ма ю ша, إن شاء الله, Дала мукъалахь, لا أحلف على يمين. Ша цхьана хӀуманна тӀехь чӀагӀо йийр ма яц, аьлла цо, чӀагӀо ма ца йо ша. فأرى غيرها خيرا منها. И доцург кхиниг, ша дуй биъначулла гӀоле гуш, тӀаккха цул тӀаьхьа шена и гӀоле хилар билгал долуш, إلا كفرت عن يميني. Ша биъна болчу дуйна каппарат лур ду ша, аьлла цо. وأتيت الذي هو خير. ТӀаккха и гӀоле дерг дуй, шена цул тӀаьхьа шена гӀоле хила билгалдаьлларг, и ца деш Ӏийр ма вац, и до ша, аьлла цо. Ай, ша цхьа хӀуманна тӀехь дуй биъи, цул тӀаьхьа шена кхидерг билгалдели, цул гӀоле хилар. И санниг ша дича, ша биъна болчу дуйна каффарат делла, и цул гӀоле дерг, и дийр ма ду, и до ша, аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хӀинца вай хан чекхъяьлла, тӀаккха Къуръан аятехь дерзор ду вай, хӀинца дахлур ду вай кхин а дийча. Кхин цхьа хьадис дара кхуза, дех Къуръан аят ду кхузахь далош. И Къуръан аятехь хӀинца и каффарат мел хӀун дала деза вай аьлчи, ша цхьа чӀагӀо йича, дан дезарг хӀун ду цо. Цигахь и бусулба стага деа хӀуманна юкъахь харжам бу цуьнан. Харжам бу хьуна аьлчи, диъ хӀума ду-кх цуьнан хӀоттош дерг де аьлла. Царах 10 стагана яа хӀума яа аьлла. Дала Къуръан чохь билгал а дина, 10 стагана яа хӀума яор ю цо. Ша биъна болу дуйна каффаратана 10 стагана яа хӀума яор ю боху цо. ТӀаккха оцу шахьарехь лелаш долу, дукха долуш долу ялта хилийла иза, дуга далар санна, масалана, 1,5 килограмма оценить дина кхин весехь, таханлера болу барамаш цийний, ле 10 стагана яа хӀума яор ю цо. Масалана, и обед дайтойла цо цаьрга хьагулбина, 10 стаг хьагулвина, масалан, оцу 10 стаге цо яа хӀума яийча, ле цхьа суьйранна дуьйхьна ужин яйтойла цо цаьрга, масалан, ле цхьанхьа, масалан, кафе биг дуьйхьна, 10 стаг, и миска стаг, гӀовш тоьхна 10 стаг цига охьа а ховшийна, царна цо хӀума яийча, гуттар тоьлла, ресторанашкахь санна тоьлла яа хӀума ша езаш вац и царна, делахь гуттар декъазниг яа ца еза цо царна, юккъера барамехь яор ю цо царна. ТӀаккха цхьаболчара, нагахь оцу мискачу нахана ахча далар маслахьате далахь, иза ма гина, делахь дукхахболчу Ӏеламнаха яа хӀума яо еза аьлла, хӀунда аьлча Къуръан чохь Дала яа хӀума яо езар билгалдина дела. Я оцу 10 стагана тӀейогӀу бедар лур ю цо боху царна. Ламаз дан йиш йолуш кепара йолу бедар аьлла хьахийна, коч, хачий, масалан. ТӀаккха зуда елахь, цуьнан коьртал йолакх, тӀейогӀуш йолу, дегӀ хьулдеш йолу бедар лур ю цо. Я муъмин волуш волу, Делах тешаш волу лай хьалагӀуьйтур ву цо боху. Тахана вайна эца лайш бац, хьалхабита, и хьалха хилла и заман чохь, тӀаккха тахана цуьнан я яа хӀума яор ю цо, я дуьйхьна бедарш оьцур ю цо царна. Нагахь и дан шен ницкъ ца кхачахь, ай, аьтто бац цуьнан, гӀийла ву-кх и, масалан, таро яц цуьнан, тӀаккха кхо марха кхобур ду боху цо. Ша биъна болчу дуйна каффаратана кхо марха кхаьбна, тӀаккха и кхо марха гӀоле дерг тӀаьхье хьалхе кхабар ду, юккъе херош ца йолуьйтуш, Ӏеламнаха хилпало хилла цигахь. Обязательно дуй тӀаьхье хьалхе кхабар, я тахана кхобуш цхьа де далийтина, юха кхобуш мегар ду дац аьлча, цигахь хилпало ю. ГӀоле дерг тӀаьхье хьалхе кхабар ду, делахь ду, масалан, шен могушалла кхидерг аьлла, я денош догӀу долу через день ша кхобур дара аьлла, масалан, цо и дахь, тӀаккха иза Дала мукъалахь цунна мегар ду. فهذه هي سنته, оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, суннат хӀара ду хьуна аларца дерза доккхо, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.